Hello, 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 everybody around the world. I greet, I greet, I greet. This is Madam Gold Empire herself, AKA an African mother. A blessed day from me to you. You guys know the logo. The logo is we have to pray. Yes, because the Holy Bible and the Holy Quran make us to understand that in any situation at all we find ourselves, we have to be giving Baba God the glory that he deserves from us, the children around the world. So for that, let us give him the glory. Father, Lord, sir, I appreciate you today, tomorrow, and always. Amen. Thank you for all you've been doing for us, especially for me. Thank you, Lord. Yes, so quick and sharp because I have a lot to do. Later, I just want to deliver this quick message to everybody around the world so they can be careful for some things they see. Yes. Yes, please, my lovely people around the world, let me just go straight now to English Nigeria broken. Yes, because of those kind of my beloved mother. When she go dey hear my voice like this, e go dey make her happy for anywhere where she dey. Ye, lavize ye no gay. I greet you specially, ye. You get why. So, because of those kind of people and her beloved family that is living in the rural area, that is always telling me, my daughter, my sister, daughter, Madam Gold Empire, AKA an African mother, our family, please don't deviate from how you were doing it when your beloved mother was around. Yes, then I always tell them there is no problem at all. I will not fall you people's hand at all. Yes. So because of that, let us go. Today na a very fantastic day wey Baba God create. Una know say I dey always dey tell una say I go dey come out time to time. Yes, today na another beautiful day wey Baba God create. Make I take come out from una doorstep to una houses. Yes, please, before I start, I beg, if you never subscribe to my YouTube channel, make you subscribe. I beg you, I beg, I beg. E no dey cost anything. Dem no dey remove any money from your accounts at all. No, I beg. Make you do am for your sister, make you do am for your mother, make you do am for your mommy. God bless that hand wey you go take subscribe. At all, no go enter at all. Meaning, diseases and sicknesses no go enter that finger at all. I beg, make una still dey on una notification bell for YouTube. Anytime when I take upload any video, anything, una go be the first to be notified. That bell go ring to your ear, man, then you go know say your beautiful auntie, your beautiful mom, your beautiful sister don upload something wey e be positive, wey you go come listen to. Yes, wey e go direct you for life and you no go ever miss road when you go follow that line. God bless una day and bless my own. I beg, make una still dey leave una notification bell on. Yes, be like say I don first talk that one, so that e go ring to your ear, gbana. And thanks to all my returning subscribers. I say na Baba God na him go dey bless all of una big time for me, because una know say wetin I dey talk like this, say na the truth of the matter na him me I dey talk. I no dey just say make e be one, make I add zero. Na him go make when you, if you never subscribe to my YouTube channel and make you dey on your notification bell, na you na him dey miss, my beloved person, my beloved people. I beg, make una do am sharp sharp. I beg, make una dey share my videos, make una dey share, make una dey watch am with friends and family, and you go still watch am alone. Make you dey just share to everybody around you. Make dem for know who be Madam Gold Empire herself, AKA an African mother. Ah, yes, yes. I beg, make una let this topic make e go viral. I beg, make una let am go viral. Make una still dey like and follow me for page. Na Madam Gold Empire na be the name of the page for Facebook, and for TikTok too, na Madam Gold Empire na be the name, and for Instagram na Christy Balogun. I say na Baba God na go dey bless all of una for me. I hold all of una to my heart gidigba. I say na God na go dey bless all of una. Yes, to all my customers, I say una pocket no go ever run dry. Osalobua kin aga fin akpe uwa ni afefe. Ose ose puwa kin aga vonyo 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 beni Jesu. Amen. So may we go to the topic wey we come for today. You like this style? You be that beautiful lady wey e dey find that beautiful style, yes, wey you want to go that your occasion or that your party or that your get together. You love this style? If you love this style, make you just leave your contact. Yes, so leave am for the contact place there. So I go see am for Instagram, for TikTok, for Facebook. I go see am. Yes. Then I go just send you that telephone of the person wey e beautify me like this. Then she go just say, na me, na him beautify Madam Golden Empire o. Yes, so your own self go even fit me, fit you pass me like this. E go even more beautiful pass this one. So make I show una the back, my lovely people. If you like this cap wey e just join so, make you no hesitate. Just name everything wey you want. Or na this gold wey so wey e dey my neck, this Jesus face na him. Abi na this dollar na him you dey find, this small dollar like this. Or na this earrings like this na him you dey find. Or na this ring like this, this big one na him you dey find. Or na this Ghana bead, una see my Ghana bead, yes. Na my lovely sister Joyce, wey e just come from Ghana of recent, na she na him bring am come for me. Joyce, my lovely sister, I say God na him go dey bless you for me o. He go bless you, go bless your household. Thank you very much. I appreciate. Thank you, thank you, thank you. Abi na this beautiful wristwatch, expensive one indeed. And this one na from my son, Gabriel Ehime, AKA the Hurricane. I no wan put the amount wey this wristwatch dey o. Iye me o. I no wan go there at all. Hurricane, my son, I say na Baba God na him go just dey bless your company for you. Just dey bless all your handwork for you. Just dey bless you and your household. In Jesus' mighty name, I dey pray. I say, Uwese, Uwese, Uwese. Yes, Joyce, you see am, this bead, e match wetin I just wear. And I no even know say this dress sef, say I go even get something wey e go just match am like this. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Gabriel Ehime, my son, thank you very much. Thank you. Uwese Kakabo. God bless you, bless you, bless you, bless you, bless you for me. May your company be rising, rising, rising. May fall never come close to you at all. Higher, higher may you go forever. God will continue to be blessing your pockets for me and your beloved wife and your beloved children. I say, na Baba God, na him go dey bless all of una. Uwese Omonoge, Uwese, Uwese, Uwese. See am as e take me. Abi? So, make I just show una this dress back. Make una see how e take fit me. No be to talk at all. So, see am. Una see am how e just take me. E just fit me, no be to talk. Iye me o. Abi na this bag like this na you dey find. Abi na this bag na you dey find. Make you no hesitate. Make you just leave your comment for the comment section. Then I go just deliver. Yes, and you no go regret. Then you go happy. Me too, I go happy. God bless all of una for me. Amen. So today topic na about how, which name I go give this topic sef? Yes. Talk right. I think that one go be good for this topic. Talk right. Talk wetin you know say e go good for somebody tomorrow. No be wetin go destroy some people. Yes. Because a lot of people dey talk for this social media places like Facebook, like Instagram, like TikTok, like other social media places. People dey talk, and millions of people, thousands of people, hundreds of people, dem dey take am dey do something, dem dey follow them. No matter how you dey, you get follower, you get one, two, three person wey go like wetin you dey do. But when those people, dem no know say you, when you dey talk that thing, you don't even know wetin you dey talk about. E no dey good. So na e come concern, make we talk about this flower first. This beautiful flower wey e dey here. I think una like am. Oh, e no show. I no bring the camera come. I still show am last week anyway. Na orchidea, na im dem dey call am for here. Abeg, if you get children for house, even if na yourself, you touch am at all, say one don dey die like this, one, you see am, this one. Make you wash your hand first before you take am eat. E no dey good, e dey poisonous well well. Yes. So this flower, if you get any child, any children, this one are the ones wey don already sleep. So in another 1 hour, in another 45 minutes, dem go just fall by themselves. So I just pluck am like leaf. If you get any child, any children, abeg, make you dey monitor them, make dem no put am for mouth. You, the grown-up one, the grown-up people, adults, this flower no be the flower wey you go dey close to where your food dey. Make you for no dey point to our zeni rotego dey rawa hwekeke rotego di yue. Just be careful. Na beautiful flower, but e no dey for to dey close to food. Dem no dey eat am. God bless all of una. Yes. So today na about talk right. Yes. This one come concern this medicine. This one na tablets. When you get fake teeth, na im make when I go buy this one. So e get one person for TikTok wey e draw my attention to, no be this color, but na the same thing. That one na Coriga. Coriga, na im be the name of that one. The color e still dey different from this one so, but na the same thing na im dem dey talk about. This one na to take am to take wash your fake teeth. If you get fake teeth, this one na you go put for water. E be like tablets. Yes. You see am? You see, this one na pink color. You go put am for water like this. Then you go put the fake teeth inside. Then you go wash am thoroughly. Then rinse am throw away. Before you put am for mouth, you go rinse am like three, four times. So this lady for TikTok, no be everything wey una dey hear for social media na im una go dey follow, because e get some kind things wey e dey happen now, wey e be say so many things dey go wrong for so many people body, dem no know wetin dey cause am, because na the wrong messages wey dem dey hear from the wrong people mouth na im dey cause those ones. You go see person wey go say, oh, im get liver problem, im get kidney problem, im get heart problem, im get this one problem. Because of wetin e dey see for social media, when e dey go dey experiment to im body, when e dey go dey do, na im dey cause a lot of all these things. Yes. Because this one, you not supposed to swallow am. But this lady take am preach, she take am advise people, say you go put am for water, then you go put am for your mouth, you go take am dey rinse your mouth. Coriga na im be that one name. The color, e dey different from this one, na the same work na im dem dey do. You no go let am enter your mouth at all. This thing, e dey dangerous. This thing wey you dey look so, e dey dangerous to your kidney, to your liver, to your heart, to your blood. E dey toxic to am. So when my personal person see am, then she come just tell me say, ah, see o. Now I say, eh? And she come say, abeg, make you talk of this thing sharp sharp. Make una dey look who una go dey follow or dey listen to. Una see this my beautiful cat. This my beautiful cat. Im na animal. Im na cat. Im na Tafia cat, na im be im nickname. Na Carrot, na im be im name, AKA the Tafia cat. Im na very, very lovely cat. When im go dey social media now now, im go get followers. Na so when e dey. You no go dey social media make e just be say you just be like vegetable, you no get who love you, who dey follow you. E no dey this world. So for that, you when e dey follow this person so, when e say Coriga, say e dey good make you dey take am dey rinse your mouth. E be like this tablet like this, na the same thing of this one. You dey see am so, na the same thing like this. The same tablet like this. No put am for your mouth o. No let am even enter your mouth, not to talk of say e go go to your organ. Na wahala you go cause for your life. Yes. Go Google this thing. Take this thing, go buy am for anywhere. For Holland here, you go fit buy am for the shop wey dem dey call Kruidvat. You fit buy am for supermarket. This one, for the place where you go fit buy your toothpaste. Na that place na you go buy am. But this one, e no go enter your mouth like that. So I dey shock, I dey surprised hear am say our own people dey tell people say you go put am for mouth, you go put am for water, then you go take am dey take dey raise your teeth, your mouth. Who does that? Sister, auntie, where you hear am? How you take hear am? Which doctor tell you that kind thing? How? Eh? Everywhere you go turn, this one go dey form doctor, that one go dey form doctor. The medical doctors, when e dey, dem go put hand for jaw like this, go say, "My good God, where all these people hear this thing?" Wetin dey do some people, me, I no know. I no know. And wrong people, when e go hear this thing from you now, dem quick quick go buy that Coriga. Dem go take am dey use like that. Once dem don start to dey get organs problem, dem go dey point to one auntie wey e sit down you, or one uncle wey e no even know whether he or she dey exist, or one grandmother wey e just dey there say, ah, she dey wait till the time wey God go call am, or one grandfather wey e be say you no even know whether the man dey there to bring 1 cent come for the person. Then you go come see so many prophecy wey e no even dey around, dem go come dey tell you. Kpakpa, dem go say na your mama. Na im be the person wey e wan comot you from this planet Earth, and you go believe, you go come turn to that person enemy. You no go come dey talk to the person again. You go forget the time wey you dey social media, wey you go dey do something wrong from person wey e no know wetin e dey talk about. You go forget. My people, my African people, my followers, my lovers, my children, my childrenses, I no go fit stop to dey put S for children at all. No be say I no know how to pronounce am, but e just suits my heart like that to dey talk am that way. Because if una go school, una dey get enwa, una dey get sense. The kind things wey e dey be say una dey do, una for no dey do am. No go buy this fake teeth tablet o. Dey take dey raise your mouth o. Dey put am for water, dey take dey raise your mouth. Egbe yin ewure in another 2-3 years to come. Even if not next year, you go dey hear am hot. No talk say, "I dey obodo oyibo, dem go fit cure me." No be everything dem dey take, na dem fit dey cure o. If na everything na dem fit dey cure, their own people, iyaga akpa, dem for no dey die. Dem go just leave you like that. You go just go. Ebwe dey. No be everything wey you see online na you go experiment to your body. This tablet so, Coriga, na im be the one wey that lady show. Na im be the one wey she show. Na green color, light green color, na im be this one. That one no be blue. Na im be the one wey she show to una. Na Coriga, na im be that one name. Dem still draw teeth put, una see am, teeth. Dem still draw am put. E still dey. Make una dey dey careful. Una papa and una mama say make una comot, or na una by una sef say make una go obodo oyibo, make una go enjoy the goodness of obodo oyibo land, bring am come back home. Make una no come fian wuye were. Make una no come fian wuye were, because una own, ohian tuagbe, wuwa, ohian tuagbe, una own want too much. You, when e dey preach this thing, when e carry am come out, dey tell people of Africa, when e be say dem no dey read before they sign, dem no dey read before dem say, "Okay," you no even know wetin you dey talk about. You no know wetin this thing dey cure. You no even know say na for fake teeth. Say e no suppose to enter your normal mouth. You go take am soak the fake teeth, take am wash am, then you go rinse the fake teeth reach three, four times before you put am for your mouth. Na wetin e dey be that. Dem still write am put say it is dangerous to your organs. E dey, but you no read am before you take am dey preach. Do we hian wu we ri wu kekan. De wu hon we wu kekan. E si o ma be bagbe. Oh. If you wan know this Benin wey I just speak so, abeg make you go ask Google. Wega hian wu e si le ma bagbe, because people dey wey their family love. People dey wey dem love their selves, dem no wan comot just of quick. Wega hian pa, wega hian wu, wega hon we, make you go alone, no drag other people follow body. Una own just wan come too much. All the incorrect things wey una dey preach online, wey people dey take dey follow una, na im dey make so many sicknesses here and there to una body. Because una dey toxic una body, una organs by una selves. But pastors dey there for una when e go come dey tell una say na una household na im dey worry una o. Yes. Say na that one old woman, that old man when e dey for your street, wey you pass that day, wey you greet am, the woman no quick answer because of her drum, her eardrum don dey weak. She no quick hear you. You go say, ah, na that one na im be the witches and wizard wey dey worry you. You go forget the time wey you use Koroga, when e be say person when e dey online for TikTok, when e no know wetin dey talk about, when e talk am say you go dey take am dey raise your teeth how many times in a month. Ai. Awe man ekwe ono na. Na who do us this one? Awe man ekwe ono na. Iya na wa wa so e, iya na wa fie fie ze. Ah! Ó mà ṣe o. I pity some people. Because they write and put. E dey. E dey. Say, no be the one wey you go take dey raise your mouth, na im dem do am for. You dey find man mouthwash, go buy mouthwash dey. That one can, e long, e make para, e press. Go buy mouthwash if you dey find mouthwash. You see this tablet, these particular ones. Their can like this get different color. This one when I dey talk about wey she take print, na green light color. Na im that one dey. Na different color. Na for fake teeth. Dem say no take am enter your mouth. Na so dem write am put, even for that one too. Wetin dey worry some people? Wetin dey worry una? Why una dey form doctor wey una no even belong to the category, to the place? All of una just dey form doctor. Dey preach wrong thing from wetin dey go on in medical. So, and this one, I just say me, I just come talk. Put. Abeg o, if na you be that person when e be don start to dey use am, deviate from am, desist from am. Abeg. If possible, ask Baba God make he forgive you, say you no know, say you too, enwe, egwewe, sense e no dey for you. Na im make you go follow the wrong person. Make you for no go so soon o. Go so soon. E don too much for this obodo oyibo. Gone so soon, gone so soon. Because of the nyama nyama things wey dem dey hear online, dey experiment for their body, for their food, for their this one. Na im wey e dey worry dem. Talk of food, make una dey eat a lot of vegetables, abeg una. Yes. If you get diabetes already, no dey drink sugary thing by yourself always. The Food, natural food wey you go dey eat, na im go form the glucose for your body, na im go form that sugar wey you need for your body, wey that insulin dey take dey work. I beg una, make una dey do am like this. Make una no dey follow wrong advisers online. Dem don make a lot of people go down below. But you no go know. Dem go say, "Ah, this person na young person o, e just dey sick for since how many months? This person o, e just kpai that day." Because that person, that people, dem dey do wrong thing wey dem no suppose to do to their organs, wey dem eat, wey dem see online, then dem go go buy am, dem go experiment am. In few months, e go start to dey react. A lot of people don take am go down feet, 6 feet below. Dem no fit come back again. So when I hear am, the thing, e move my belle. Hey! I say, "Eh? Who does that?" Na im make when I come, alawowo. Una abeg, no be everything dem dey follow. A lot of all these people wey dey preach these things to una, dem no read am before dem come out o, come talk about am o. Dem no know. Na all these people, na im dey sign anything without dem no know wetin dey for the paper. And these kind ones. Na here now I wan come o, comment dey right now. God bless all of una, bless my own day. Una do well. If you get diabetes already, abeg, stay out of sugar things. E go help you. Because all the food wey you dey eat, a lot of them, dem dey generate sugar for our body, everybody. So now e take good say you go dey eat food little little, three, four times a day, and you go see am say that your body wey e be dey weak you before, e go come dey strong, kakaraka and kokoroko. Abeg, make una dey do am like that. Make kpaenism, make e dey comot from we, the black people community. Abeg una, wala wowo, please, abeg una. Yes. And when you see say you no dey fine, no go to any pastor o, no go to anybody. Just carry yourself, go meet medical doctor. Tell medical doctor say, "Doctor, e get as my body dey do me these days." Dem go send you go for control. If the doctor understand am for there instantly, e go advise you of wetin to do, give you medicine or anything wey e be say yes, you go take dey okay. If that doctor see am say e no understand am so much, e go send you go meet person wey e pass, wey e big pass am, big pass you, dem go run test on you. Make una no dey eat self-medication. Make una no dey do self-medication. Make una no dey buy self-medication. Abeg, e don bring a lot of people 6 feet below. Make I go buy am by myself, make I use am. The organs, here do akeke, dem go come dey rotten. No be the day wey you start to dey experiment these things wey you hear online, no be that day na im the repercussion dey take dey come o. No, e dey take 1 year, 2 years, 3 years before dem go come dey come. That time you don forget. Abeg, make kpaenism, make e dey comot from our community. From Nigeria to Togo to Ghana to Zaire to Zambia to Congo. I beg all of una. I beg. Make una dey do something right. I beg. Okay, I wan comot now. I love all of una. Make una no forget. Na Baba God wey e dey see us wey we no dey see, na him love una pass. Una do well. Una bye bye for now. Una bye. If una love this my beat wey dem bring come for me from Ghana, make you no hesitate. Put am there. Say you like am, then you go get your own. Thank you. God bless you.